Vi leggo in modo integrale il canto quindicesimo Ora c'è in porta l'unde duri margini E il fumo dei ruscelli sopra aduggia Sì che dal fuoco salva l'acqua e gli argini Quali fiamminghi tra guizzante e bruggia Temendo il fiotto che in ver l'or s'avventa Fanno lo schermo perché il mar si fuggia E quali padoan lungo la brenta Per difender l'or ville e l'or castelli Anzi che carentana il caldo senta A tale immagine erano fatti quelli Tutto che né si alti né si grossi Qualche si fosse lo maestro felli Già eravano della selva rimossi tanto Ch'io non avrei visto dov'era Per chi io indietro rivolto mi fossi Quando incontrammo d'anime una schiera Che venia lungo l'argine E ciascuna ci guardava come suol La sera guardare uno altro sotto nuova luna E si ver noi aguzzavan le ciglia Come il vecchio Sartor fa nella cruna Così ad occhiato da cotal famiglia Fui conosciuto da un che mi prese per l'olembo E gridò qual meraviglia E io quando il suo braccio a me distese Ficcai gli occhi per lo cotto aspetto Sì che il viso abbruciato Non difese la conoscenza sua al mio intelletto E chinando la mano alla sua faccia Rispose Siete voi qui Sar Brunetto E quelli O Filuol mio Non ti dispiace Se Brunetto Lattino Un poco Teco Ritorna indietro E lascia andare la traccia I Dissi lui Quanto posso Ven preco E se volete che con voi Masseggia Farò Se piace a costui Che vo' seco O Filuol Disse Qual di questa greggia S'arresta appunto Giace poi Cent'anni Sanza arrostarsi Quando il foco Il feggia Però va oltre I ti verrò a panni E poi Rigiungerò la mia masnada Che va piangendo I suoi eterni danni Io Non osava scendere della strada Per andar par di lui Ma Il capo chino Tenea Come uom Che reverente vada E il cominciò Qual fortuna O destino Anzi L'ultimo di Quaggiù ti mena E chi è questi Che mostra il cammino Lassù di sopra In la vita serena Risposi io Lui Mi smarrì In una valle Avanti Che l'età mia Fosse piena Pur iermattina Le volsi Le spalle Questi Ma parve Tornando io In quella E Reducemi a ca Per questo calle Ed egli a me Se tu segui Tua stella Non puoi fallire A glorioso porto Se ben m'accorsi Nella vita bella E se io non fossi Si per tempo Morto Veggendo il cielo A te Così benigno Dato T'avrei All'opera Conforto Ma Quello ingrato Popolo Maligno Che discese Di fiesole Ab antico E tiene ancora Del monte E del macigno Ti si farà Per tuo Benfar Nimico Ed è ragion Che Tra I lazi Sorbi Si disconviene Fruttare Al dolce Fico Vecchia fama Nel mondo Li chiama Orbi Gente Avara Invidiosa E superba Dai loro costumi Fa Che tutti Forbi La tua fortuna Tanto onor Ti serba Che L'una parte E l'altra Avranno fame Di te Ma lungi Fia dal becco L'erba Facciano le bestie Fiesolane Strame Di loro medesme E non tocchino La pianta S'alcuna Sorge Ancor In lor Letame In cui Riviva La sementa Santa Di quei romani Che vi rimasero Quando fu Fatto il nido Di malizia Tanta Se fosse Tutto pieno Il mio Dimando Risposi Io Lui Voi Non sareste Ancora Dell'umana Natura Posto In bando Che Nella mente M'è fitta E ormaccora La cara E buona Immagine Paterna Di voi Quando Nel mondo Ad ora Ad ora Mi segnavate Come l'uons Eterna E quant'io L'abbia In grado Mentre Io vivo Convien Che Nella mia Lingua Si Scerna Ciò che Narrate Del mio Corso Scrivo E servolo A chiusar Con altro Testo A donna Che saprà Se a lei Arrivo Tanto Voglio Che vi Sia Manifesto Purché Mia coscienza Non mi Garra Che Alla fortuna Come vuol Son Presto Non è nuovo Gli orecchi Miei Tal Arra Però Giri Fortuna La sua rota Come le piace E a villà La sua Marra Lo mio Maestro Allora In sulla gota Destra Si volse Indietro E Riguardò Mi Poi disse Bene Ascolta Chi la nota Ne Pertanto Di men Parlando Vommi Con Ser Brunetto E Dimando Chi sono I suoi Compagni Più Noti E Più Sommi Ed Egli A me Saper D'alcuno È Buono Degli Altri Fia Laudabile Tacerci Che Il Tempo Saria Corto A Tanto Suono Insomma Sappi Che Tutti Fur Kerci E Letterati Grandi E Di Gran Fama Un Peccato Medesmo Al Mondo Lerci Prisci Priscian Semva Con Quella Turba Grama E Francesco D'Accorso Anche E Vedervi Sarese Avuto Di Tal Tigna Brama Colui Potevi Che Dal Servo De Servi Fu Trasmutato D'Arno In Bacchiglione Dove Lasciò Li Mal Protesi Nervi Di Più Direi Ma Il Venire Il Sermone Più Lungo Essere Non Può Però Chi Veggio Là Surgere Nuovo Fummo Dal Sabbione Gente Vien Con La Quale Essere Non Deggio Sieti Raccomandato Il Mio Tesoro Nel Quale Io Vivo Ancora E Più Non Cheggio Poi Si Rivolse E Parve Di Coloro Che Corrono Verona Il Drappo Verde Per La Campagna E Parve Di Costoro Quelli Che Vince Non Colui